Amen. Amen. Jesus. Sithanda ukubulisa tata umfundisi, sibulisa omama, sibulisa abantu abatsha, sibulisa ne-Sunday school ngelihle igama lenkosi uYesu. Amen. Siyambulela uThixo ohamba nathi kuze kube lapha. Sinsiwe izono zami zixolelwe. Ndimthanda kakhulu uYesu oyincedayo impilo yami. Nami ndibheka ezulwini ngale mini. Ndazi kakuhle uba ndine-dual citizenship. Ndisemhlabeni kodwa ndinesakhiwo ekhaya ezulwini esingakhiwanga ngazandla zami. Unenceba uYesu, unemfesane. Haleluya. Nemfesane. Akamkhethi wabuso bantu. Wabafela bonke. Haleluya. He died for all. Haleluya. Uyaphila. Uyaphila. Akangobahali. Akango-Ashera. But he's a truthful and living God. Uyaphila uThixo wethu. Simkhonza ngoba evukile. Qinisekanga ngoba mhlawumbe ngesimkhonza, mhlawumbe mina ngendimkhonza uba bengavukanga. Kodwa ngoba engengodagoni, ngoba nguThixo ohleli ezulwini, olisonthembende nathi emhlabeni. Haleluya. Ngoba enguThixo osivambileyo ngasemuva nangaphambili. Elithi izwi lenkosi ubeka isandla sakhe phezulu kwempilo yethu. Siyalala thina kodwa akaziyela kalali. He is the keeper of Israel. Lithi izwi lenkosi, he has engraved us in the palms of his hands. Iliso lakhe likuthi nakwintonga zethu. We shall fear not, for the Lord is with us. Great is our God. Hallelujah. Snikezwe uthim ethi elokugqiba bazalwane, ndithi yomelelana enkosini nasekuqineni kokomelela kwayo. Ungathi uPaul uthi we will not make it uba somelelanga enkosini. Futhi asomeleli for yena. We are not being strong for God, but we are strong in God. Noma izivuguvugu zingafika, kodwa sishukumi, simile ngishi, we are not turning back. Akukhathaseki noba kungaza ntoni, ithi uThixo akekho, but we are not turning back. Asikho shongaye ngoba simbone kuDavide ebulala iBherene ngonyawo, but we have seen him
He is faithful when we are failing him. He remains faithful. No matter if you are ponchas, asphila kuhle, asphila carelessly, but our God remains faithful. He does not change, but he changes the situation. That is our God. Wayakhona umhlaba ungelaseke, wadala izulu, wadala umhlaba, wadala nathi. Here we are. Thinguluki. Thongethetha kungengadala zindulu nazintaba. Wayekho umdala wazinsuku namandla yaphila. Namandla yaphila. Hlala ezulwini ngelosa siphumli. Sithi uyingcwala, uyingcwala. Hallelujah. Ingcwala awuna-break. Maxesha onke ziyakuphakamisa. Likashatala koshika. Asingamani, kuba singamqhawi. Ahlale esihlalweni sakhe sobukhosi. Ayethe masuku, ayethe khosa, ayethe ngobe, ayethe ngomqalo. Lishatala koshika. Mandela bashitala koshika. Lishatala koshika. Uthi Yohane, yami. I have seen him descending from heaven like a dove. Ihobe ahlala phezu kwakhe lasuka. This is the Son of God. Uthulizwi waba yinyama wahlala phakathi kwethu. Sawubona yakhazimula. Shatala. Siyamamkela. Siyamamkela Hobe. Shatala. Kuya onamandla. Kuya onamandla. Sonyazile izinto abazikulufa. Kuya onamandla. Kuya onamandla. Siyancipha sonyazile izinto. Phakamele. We lift your name on Sithayizoni uNikodimo waya kuThixo wathi wena ngumfundisi ebukela izenzo zikaThixo. Wathi simanga intombi yaseSamari uThixo waya kuyo. Wathi ona khangela uThixo. Waxela umdala. Wathi izani nibone nakumntu ozikhalela izinto endakhe ndazenza. Sathi sisi uhlalela intoni bayabhubha abantu. Angonochaza ukube wafa wanqwatsho ngesuku lesithathu.
nje uhlala njani abantu emsebenzini ungabaxeleli uYesu uhlala njani ekuhlaleni ungathethi ngaye uhlala njani esikolweni ungaxoxi kodaba lasemnqamlezweni lunamandla indaba yomnqamlezi singathanga xesha cela sibone izwi lenkosi Esther chapter 4, 5 and 6. Jesus. Hagamisi. Ngazethu. Oya. Chapter 4, verse 13 and 14 only. Says in Galamanza. Esther chapter 4, verse 5 and 6. U-Esther wabiza uHataki wakumathenwa okumkani, obemiswe ukuba amlungisele, wambuyisela umthetho uMordekai. Chapter 4, verse 13 and 14. Verse 13. Wathi uMordekai ukumphendula u-Esther, musa ukuthi emphefumulweni wakho uyakusinda wena endlini yokumkani ngaphezu kwamaYuda onke. Ngokuba xa uthe wahlala wathi tu ngeli xesha ukuphefumula nokuhlambulwa kowavelela amaYuda kwenye indawo. Ke wena nendlu yoyihlo nitshatyalaliswe. Ngubani na owaziyo yikanti ungene ebukumkanini ngexesha elinje? Chapter 5, verse 2. Verse 2. Wathi ukumkani akumbona u-Esther ukumkanikazi emi entendelezweni, wambabala ukumkani, wayolulela u-Esther intonga yegolide ebisesandleni sakhe. Verse 4. Verse 4. Wathi u-Esther, ukuba kuthe kwalunga kumkani, makeze ukumkani noHamani namhla esidlweni endimenzele sona. Verse 6. Wathi ukumkani ku-Esther esidlweni sewayini, ucela ntoni na? Woyinikwa. Ufuna ntoni na? Woyenzelwa kude kube sesiqingatheni sobukumkani. Waphendula u-Esther wathi, kuko oku ukucela kwam nokuthandaza kwam, ukuba ndithe ndababalwa ngukumkani, ukuba kuthe kwalunga kumkani ukundinika endikucelayo nokundenzela ukuthandaza kwam, makeze ukumkani noHamani esidlweni endiya kubenzela sona. Verse 9. Waphuma uHamani ngaloo mini evuya enhliziyweni exhwayitileyo. Ke uthe uHamani,
akumbona uModekhayi esangweni lokumkani engavuki engashukumi phambi kwakhe, uHamani wazala ngumsindo ngoModekhayi. Verse 14. Wathi uZereshe umkakhe nezithandane zakhe zonke kuye, makenze umthi ubezikubhithe ezi50 ubude bawo. Uthethe kusasa kukumkani, bamxhome uModekhayi kuwo. Uyeke nokumkani esidlweni uvuya. Okay, sorry. Bamxhome uModekhayi kuwo. Uyeke nokumkani esidlweni uvuya. Lalunga ke elo lizwi kuHamani, wawenza umthi lowo. Verse 1, chapter 6. Verse 1. Ngobu busuku bemka ababakho ubuthongo kukumkani, wathi maziziswe iincwadi zezikhumbuzo zemicimbi yemihla. Zamana zileswa phambi kokumkani. Verse 4. Wathi ukumkani, ngubani na osentendelezweni? Ke kaloku uHamani ubengene entendelezweni engaphandle yendlu yokumkani esiza kuthi, kumkani, makachonye uModekhayi emthini, abemlungisele wona. Verse 7. Wathi uHamani kukumkani, indoda othandayo ukuyibeka embekweni ukumkani, mabazise isambatho sobukumkani, ambatha sona ukumkani, nehashe akhwela kulo ukumkani, lubekwe entlokweni yayo umkhonto lobukumkani. Verse 11. uHamani wasithatha isambatho eso nehashe elo, wambathisa uModekhayi, wamkhwelisa, wamcandisa esitratweni zomzi. Wadanduluka phambi kwakhe ngokuthi, kwenziwa nje kwindoda ethanda ukuyibeka embekweni ukumkani. Verse 13. uHamani wamcacisela uZereshe umkakhe nezithandane zakhe zonke konke abekumehleleyo. Zathi kuye izilumko zakhe noZereshe umkakhe, ukuba ngowembewu yamaYuda uModekhayi lo uqalileyo ukuwa phambi kwakhe, akunakumthini, ke wona uwile phambi kwakhe. Verse 10. Chapter 7. Bamxhoma ke uHamani emthini lowo, abewulungiselele uModekhayi, wadamba ke umsindo wokumkani. Izwi lakho Nkosi lingamandla libukuphila libubomi. Lilo eli Nkosi lithethayo izwi lakho. Thixo wethu othandekayo, asilazi ngamehlo wenyama, asilazi Nkosi ngokwethu ukuqonda. Thixo wam onamandla, lityhilwa nguwe ukuze licace. Thixo wethu othandekayo, selibekiwe Nkosi lame. Thixo wethu onamandla, ifana ingcinga eziphazamisana nalo izwi lakho. Siyazikhalimela egameni likaYesu waseNazaretha, sincede moyinwele. Sifuna ukuvalona Nkosi njengokuba linjalo. Thixo wam onamandla, lisikelele, liphilile, livwa bubumnyama bubaleke. Siyalibulela egameni likaYesu. In Jesus' name. Amen. Kule ndawo sifunda kuyo uchapter 1. Lithi izwi leNkosi xa kukho ukumkani waseRusi. Hallelujah. Lithi ngonyaka wesithathu ephethe ebukumkanini wenza isidlo. Hallelujah. Esi sidlo sakhe sasithatha 7 days. Amen. Kuthiwa xa kungekho nto ingekhoyo neziselo zikhona. Lithi izwi leNkosi ngomhla wesi-7 inhliziyo kakumkani yaba mnandi yiwayini. Hallelujah. Wathumela uba kuyobizwa umkakhe uVashti. Amen. Kuthiwa wayobizwa ke uVashti ngoba efuna
abonise ngobukumkani bakhe. Ngoba kuthiwa uVashti wayemhle imbonakalo eyizwakazi. Kuthiwa ke uVashti zangavume. Amen. Andiyazi noba akavumi ngoba ukumkani emnandi wine mhlawumbi uzathi the following day asondele kukumkani. Andimazi noba akavumi ngoba apho wayehleli khona ukumkani wayehleli notata bodwa. Kodwa lithi silenkosi zangavume uVashti. Yabuhlungu inhliziyo kakumkani. Hallelujah. Wabuza ukumkani kubalungiseleli bakhe ukuba wothwali na umuntu ongayilulameli inkosi. Kubuza umnyenakhe ngoba he is head. Hallelujah. Njengalida funeka enze lento yenziwa ngabanye. Kuthiwa bathiwa umkakho, hallelujah, akaxokanga only kuwe, uxoke isizwe sonke. Hallelujah. Futhi uzakwenza amakhosikazi ethu asidelele. Hallelujah. Ndicela ke kumkani kubhalwe kwaziswe elizweni lonke, futhi uVashti athotywe esihlalweni sakhe. Hallelujah. Kwalunga emehlweni kakumkani. Hallelujah. Futhi xa into ibhalwa ngukumkani in the Old Testament yayitywina ngomsesane. Hallelujah. So that ihlale kwi-archives ibe ngumthetho ongajikiyo. Amen. Ngoba uma sijonga kwi-1 Kings chapter 21 sibona kumkani wahapi. Amen. Ukumkani wafuna isidiliya sikaNabhothi. Lithi izwi lenkosi uNabhothi akavuma ngoba it is the only inheritance that reminds him of God. Hallelujah. Uphethe ngu-Ahabi oyiswe ngunkosikazi wakhe owathi xa efika wabhilda i-altar zika-Ashera in the place of God. Ngoku ushiyeke yedwa uNabhothi, yindawo athi kakhala uThixo amkhumbula. Hallelujah. Akavuma ngoba it is the reminder. Wathi unkosikazi thuthi tu. Hallelujah. Eyona ndawo ke indiphazamisayo kuJezebheli, ndiphazamisa kukuba xa ezambulala uNabhothi umama uzilo awaphila. Uyabulala kodwa bangena ifastini. Akakholelwa kuThixo ophilileyo. Upromote Thixo phana. Kodwa wena uzabulala uthi masizile. Thina siyadinwa umthandazi. Kodwa ithi awaphila. Lo mama wabulawa uNabhothi kuthandaziwe. Bazile ukudla bakhonza uAshera. Hallelujah. Kule ndawo sikuyo ke uthi chapter 2 ukumkani wadamba umsindo womkhumbula uVashti. Kuthiwa abalungiseleli ke bangena esiqolweni bakhangela iintombi ezizintombi. Bafika kuModekhayi noEsther. UModekhayi ke wathi babhubha abazali baka-Esther wangumzali kuEsther. Uthi ke xa ebheka kule ndawo yokumkani uthi uzungakhazi ke ube ungumYuda. Hallelujah. Ngoba uModekhayi noEsther bathinjwa eBhabhiloni
Because the favor of God is upon you. When the favor of God is upon you, bakathatha abancane, bakufanele, abazolenza ixesha. We are favored. Isandla sikaThixo sisithini. Password, you shall fear not. Xa ifavor ishonke umdini wabafazi, andiyazi noba zikhona izinto awazixelela uEstere ngokumkani, kodwa wayengu-special child phakathi kwabanye. Lithi izwi lenkosi ke, kwafika ixesha likaEstere loba abheke kukumkani. Xa efika kukumkani, lithi ukumkani wamthanda uEstere, wabe semnxibisa unkontsho loba kumkanikazi. Waba ngukumkani ke kwindawo, haleluya, haleluya, kaVashti, haleluya. Ungena ke ebukumkanini abayude thinjini, haleluya. uModekhayi ke uthe wayehlala esangweni egade uEstere, haleluya. Uthe wava ke amatheko ethetha engathethi kakuhle ngokumkani, wahamba waxelela uEstere. Uthe yabhala ezincwadini, yagcina kwi-archives, bakhona emthini, haleluya, haleluya. Wangena ke uHamani kwindawo yamatheko. Kuthe ke xa uHamani ebona esiya kukumkani, ngoba wayebekho njengomntu xa ithi gqi utshona phantsi, kodwa isimanga uModekhayi akaguqi, ngoba ngosizwe saseBhabhiloni we do not bow to any other god ngaphandle kowethu. Daniel did not bow, but the favor of God was upon them. Elizweni lokuthitsha uModekhayi akathabi ngoba ifavor kaThixo phezulu kwakhe. Thengahamba naye sandawana kuthitsha, wathi uthemba uThixo, remain in God, baguliswa into. Haleluya. Kuthiwa ke yabani umkhathaza waxelela uMamekhaya. uMamekhaya ke waza ne-solution. Ngababa bane-influence eminenhle, depends bawuxhomekeke entweni. Haleluya. Wathi lo mama makonzuthi axhone. Haleluya. Yavakala ke loo nto leyo kuModekhayi, ayamphatha kakuhle uModekhayi. Kuthiwa wanxiba eziphoxayo, wathumela uEstere, haleluya, ingubo ezidarhoxiwe, wathi akazifuni. Why are you so relaxed? Sizakubulala. Isingathi uThixo wayeyazi uba kuzofika ixesha apho amayuda abulawo, uEstere bakahambe ngaphambili ayoma kwindawo ye-faith. Amen. Kuthiwa ke wathi uthembe ntoni wena? How come you are so sure uba wena uzaba safe in such a time like this? Kuthiwa wajika itown uEstere, wathi bamzilwe ngenxa yakhe zaba umkani for 3 days, ngoba it's our weapon. Kuthiwa ke wathandazwa bodyguard zakhe, wasifundisa uThixo. Haleluya. Ke xa ubheka kukumkani, kwakungiyiwa nje okusenziwa appointment. Haleluya. Ngoba iba idubu kakumkani ayizanga kuwe uyabulawa, wathandazwa. Haleluya. Uthe kwagqitywa uthandazwa, yaqhuba unkonzo layo laa nto nempahla zakhe, yaphela kukumkani.
He makes a way when there's none. He is able. He is able now to split the sea. Our God is able. He is able to raise the dead. Uba wafika kuNazareth enamthukule kuphi intone namqabela. Intone. Ukuba uThixo ekuthatha esiweni wakujikekana nguye wangaphakathi, you are favored. Abanye bangaphandle basebenza iglass, abaphakathi umoya kongamele, but here you are. You are a gold. Ngakisiwe sisi. Ngakisiwe. You are so precious. Thandiwe lizulu. Uphephile. Abakhona bahangwa kodwa uyena okuyisini. Kuthiwa ke uHamani wakhona emthini zaguquka izinto. Umthi ekawulungisele uModekhayi wajika naye. Iintshaba zakho bakuthola zona endaweni yakho. Hallelujah. Hallelujah. Cela sifunde lo Mdumiso 91 nesiXhosa. Lord Jesus. Jesus. Yeah. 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 Amen. Yeah. Jesus. Yeah. Yeah. Isaiah 54, verse 15 to 17. Yes, please. Yeah. Jesus. Yeah. Yeah. So it's called. Yeah. Yeah. Lilo. Yeah. Lilo.
verse 124 sibale. Ngesixhosa. uYehova bengakuthi makatsho uSirayeli uYehova ebengakuthi ekusukeleni kwabantu phezulu kuthi bangenena basiginya sihlele ekuvuthani komsindo wabo kuthi angeke sikilisele amanzi wadlula phezu komphefumulo wethu usinga angeke dlula phezu komphefumulo wethu amanzi akhukhumeleyo ungakubongwa uThixo wethu akasinikelanga ezintabeni siziqeda silapha akabongwe You are highly favored. God is with you. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.